Tere jälle! Seega, kus ma olnud olen? Ausalt, mul ei ole olnud nii palju aega, kui ma tahaksin, et mul oleks. Ja ma olen keskendunud see aasta rohkem õppimisele kui YouTube'ile. Ehk siis mu hindad on nähtavalt paranenud, aga ma ei ole saanud üldse teha YouTube'i. Seda eelmine aasta ma nagu väga ei teinud kodutöid ausalt öeldes või noh, ma tegin aga väga lohakalt. Ma ei õppinud testideks nii palju, et mul oleks rohkem aega filmida, aga see aasta ma teen vastupidi ja mul ei ole olnud väga motivatsiooni filmida. Aga nüüd on korona puhkus. Koolis ei pea käima, stress on vaba. Kodukool mulle meeldib rohkem kui päris kool. Aga probleemiks on see, et sa ei saa nädal vahetustel. Ega siis, kui sul on kõik õpitud, saavad kokku oma sõpradega. No, sellega saan ma teid täna aidata. Ma olen... ma olen leidnud 25 asja, mida teha, kui sa oled koronapuhkusel ja sul on igav. Ma olen sellest videot varem teinud, aga nüüd ma teen selle uuesti. Ja enne kui ma alustan, ma tahtsin veel öelda minu postitamise kohta. Nüüd see hakkab kõvasti harvenema, et ma ei hakka enam postitama nii palju, kui ma varem postitasin. Sest et, õppimine kord kuus, kord kahe kuu jooksul, võibolla harvemini saan postitada videosid, aga ma täiesti ära ei lõpeta, sest et ma ikkagi tahan seda teha. Isegi kui harva. Ma arvan, et lihtsalt ma lõpetan vatramise ja hakkame pihta. Seega, esimene asi, mida sa saad teha, kui sa oled koronapuhkusel, on meisterdada. Mida meisterdada? Sa võid teha endale moodboardi. Moodboard on nagu, ma ei oska öelda, ma näed sinna nagu, sa võid panna oma mälestusi, sa võid panna sinna mingid pilte, mis sind inspireerivad. Sa võid otsida Pinterestist mingid asju moodboardide kohta. Mina näiteks teen seda. Siukse asjaga. Need on tegelikult paverid, see ei ole toru. Ma võtsin sinise ja lilla. Ma teen sellest endale polaroidide abiga moodboardi oma laua kohale. Võid alati teha ette sünnipäevakaarte. Su emal on sünnipäev 3 kuu pärast. Teil on juba kaart valmis. Siis super lahed tee, mida teha, oleks tunniplaan. Ma tahan selle ise proovida teha. Tunniplaani võite teha internetist, digitaalselt. Ma räägin liiga palju. Siis DIY või no, do it yourself või meisterdada kalender ja scrunchisid. Mul on patsikumid nagu tuhandeid kordelised pannud mind juksid kaotama. Seega, scrunchid on ainsad asjad, mida ma suudan kasutada lihtsalt nagu. Teine asi, mida teha, on joonistada. Te võite leida Pinterestist endale mingid ideid, mõelda ise midagi. Kolmas on leia mingi pill, mida õppida. Näiteks ukulele. Mina proovin ukulele õppida. Neljas on tee karaoket. Ma soovitan teha seda, kui sa oled üksi kodus. Ja te võite teha TikToke, ise TikToki tantse välja mõelda, teha lihtsalt saad proovida TikTokis kuulsaks saada, kui see on võimatu. Workouti võib teha. Toidu tegemist võib õppida. Siis tehke enda küüsi, kaunistage neid, pange kleepiga asju külge, ma ei tea. Riikuge oma juukseid, värvige neid. Võite koristada oma tuba, teha enda tolla suurpuhastuse. Tehke ise enda veebisait. Kas oli Wix? Jah, Wix.com oli mingi koht, milles ma proovisin endal website teha, aga ma ei viitsinud sellega lõpetada. Alustage YouTube'i kanaliga. Tehke oma telefonile suur puhastus. Kui see oled soovitus, et te võite teha endale uhke keyboardi või selle näpu laua. Tehke endale näpu laud. Appiga nimega Fancy Key. Sorteerige oma riideid. See oli väga laha idee, mida mina praegu oma sõpradega mõnega plaanin teha, on riide switch või noh, kasutame eesti keelt riiete vahetus. Ehk siis teeb uusi asju ostma, te saate lihtsalt vahetuda mõne oma sõbraga. Sul on mingi riidese, mida sa lihtsalt ei kanna. Su sõbral on mingi riidese, mida tema ei kanna. Sina tahad tema riideset, tema tahab sinu riideset. Ja siis teeb vahetulta. Käige jooksmas, käige õues, käige matkamas. Tegelega oma lemmikloomadega, sest et kui ma tahtsin koeras, ma võtsin, ma käin igakord tema kõuas kokku aeg. Väga vähesed on need inimesed, kes reaalselt hoiavad seda lubadust. Aga nüüd on teil võimalus käia rohkem. Nüüd võite oma meriseaga mingid asju teha.
tee ise kleepse. Ise kleepsute tegemine on väga lõbus. Te võite googeldada internetis, kuidas seda teha. Aga selleks on vaja küpsartuspaberit, läbipaistvat teipi pistoli. Kleepse mul unid vahepeal seina peal, aga ma võtsin seda ära. Kui sul on värviprinter, siis seda on kõige parem teha. Tehke näomaski, tehke need ise. Võite mängida lauamänge, võite teha ise lauamänge. Te võite minna vanni. Te võite alustada bullet journaliga. Mul on siuke. Siin on väga... Siis ma plaanin kõiki oma päevi nagu otsast lõpuni, et mul ei hakkaks igavi. Ma olen siia teinud kõik oma tunniplaanid. Õppige mingi uus keel Duolingoga selgeks. Nagu ladina keelt. Ma üritasin hakata õppima. Ma oskan öelda naine. Ladina keeles ja ma olen juba palju targem. Aga... Ma arvan, et see on kõik, mida teha võiksite koronapuhkuse ajal. Online kool on väga raske ja see on, aga ta saab hakkama. Ma tean, et ma olen natuke roostes oma kõige YouTube värgiga. Ma pole 6 kuud teinud ühtegi videot. Või no, ma filmisin tegelikult 2 videot vahepeal, aga need poolt kumbki piisavalt hea. Tagasi mu pointi juurde. Ärge judgeige, kui see video pole nii hea kui tavaliselt. Püsige tugevad, see ilmselt kestab kuskil 6 aega see koronapuhkusega. Samas stressi on kokkuvõttes vähem kui siis, kui me peaks koolis käima. Näeme järgmises videos, kui see ilagi tuleb. Tšau!